¿Qué tal, collacios de los cuentos y les histories? Pues equí tamos, nel estudiu númberu 4 de Picu Borrina, en Casa La Blanera, y tamos trabayando muncho. Bueno, yá veis que ta esto un poco desordenáu, porque llevamos yá munchos meses preparando temes, preparando cuentinos, preparando histories, escribiendo, faciendo guiones y, por supuestu, dibuxando. Va unos minutos, finamos un alderique, finamos una xuntanza colos trasgos pa, bueno, dir finando dalgunes de les coses. Por cierto, que nos dio La Blanera una merienda, qué rica, qué rica, con chicolate y con casadielles. Y bueno, pues que seguimos, seguimos, y too esto, ¿por qué ye? Pues porque tamos a piques d'entamar una nueva temporada de los cuentos de Trazu Sueltu, yá sabéis, en Play Presta. Asina que tais oyertes, porque cuntamos con vosotros. Queremos vevos ehí, siguiendo esos cuentinos. A ver si vos presten. Son los cuentos máxicos, son los cuentos de Trazu Sueltu. Ven a sentir l'arume de la imaxinación y de los suaños. Esta ye una historia que ñaz na mente d'un vieyu trasgu y un busgosu feliz.